Mālōlō ia e kemi ko ia hono 15. Kole atu ke tosi ʻetau kemi. Vahaʻa ko ia e Konga fā ʻosi puke eni vaʻinga hono 15. Tau teuteu atu ki he vaʻinga hono 16 ʻi he ʻaho ni. Kau pē fetongi. Siana. Teuteu mai vaʻinga Sōtia mo Vailī, ka hili eni. Fakamanatu atu pē ʻetau team list kātaki. Pea hiki mai mo e hingoa e timi he kiʻi team list ko ia. Kole atu pē ʻetau toko fitu kamata ke hiki mai pea mo e fika ko ia e falani vaʻinga ʻaki. Ko ʻetau ngaahi vaʻinga foki ko ia ki ʻapongipongi, Kamata ʻaki e ngaahi bottom eight ko ia vaʻinga he ʻaho ni. ʻA ia ʻe kamata ia he hafe valu ʻapongipongi. Fakafuofua ko e foʻi keimi fakakātoa ʻe fakahoko. ʻApongipongi ko e foʻi keimi ʻe 3-4. 3-0 eni he efiafi, he ʻaho ni. ʻE 3-4 ʻapongipongi. Kole atu pē te tau toe ʻunuʻunu pē ko e taimi pē kole atu ke mou tokoni mai ai. Vaʻinga ko eni ʻa e Kolomotuʻa mo Haʻakame, mālō ia Haʻakame. Pehē foki ki he teu atu ko eni vaʻinga vahaʻa ʻo e Sōtia mo Vainī. ʻE teu mai leva Sopu mo Vaotuʻu, ʻe na hoko mai naua ʻi he kāhili vaʻinga ko eni. Kole, fakamolemole, moutolu ko ia ʻe fakafaletolo ko ē ki fale ʻoku hanga mai ko ē. Mou kātaki ʻo tukuange kae ʻalu atu e kakai. Kātaki, ngāue hanga mai ki he tēniti. Tatau pē ʻo aʻu ki he faʻahi ko ē ki he kakai fefine. Kole atu fakamolemole, ko Falani Lanipulu. ʻO ngāue mai ki he tēniti kae ʻatā e kakai ke nau lava. Ngaunu. Ko e lāunga mai, mou hanga moutolu ʻo puloka e hala ko ē ki ai. Kole atu moutolu ko ia, ko e kiʻi faha mālōlō ai, ko e kiʻi fale ka ʻatā e kakai ki ai. Ko ʻunu mai ki he fakafaletolo ki he tēniti. Tukuange atu ki fakafaletolo kātaki. Mo ngāue siu. Kātaki kakai ko ena ʻoku faingamālie. ʻAtā ia. Teuteu mai e timi ko ia ʻa Sopu mo Vaotuʻu, te na hoko hake kinaua ʻi he kahili e vaʻinga ko eni, ofi eni ki he mālōlō e keimi ko eni. Fiemaʻu pē ke tosi ʻetau keimi, kole atu pē ki he kau fakafofonga, fiemaʻu ha taha ke haʻu ʻo fofongaʻi mai, tosi ʻetau keimi. Kole atu ke tosi ʻetau keimi hoko. Ko ia Ko ʻapongipongi ʻe kamata ʻetau vaʻinga. ʻapongipongi he 7:30. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ko e bottom eight ia ʻi he vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea hangē pē ko e tuʻutuʻuni, ko ia ʻe mālohi ai, ʻe hoko atu ia, pea ko ia ʻe foʻi, ko e lava ai pē ia ʻene kau ʻana ki he feʻauhi. Hoko atu ai pē mo e vaʻinga round robin ko ia ʻa e ngaahi kalasi ʻuluaki, ʻapongipongi ia. Lele pē mo ia. Pea foki ki he semi final ʻa e fānau fefine, toki fakaʻosi ki ʻapongipongi. Pea foki ki he tauʻi ko ia fika nima ʻi he fānau fefine, ngaahi keimi ʻe fakaʻosi ki ʻapongipongi. Ko e ʻaho Tokonaki, tau toe kamata ai pē ʻi he haafe ko ia ʻe 8 ʻa e ʻaho Tokonaki, ko e vaʻinga ia ʻa e ngaahi timi bottom eight ko ia kalasi ʻuluaki. Bottom eight ʻa e kalasi ʻuluaki, ʻoku kamata ʻaki ia ngaahi vaʻinga ko ia ʻi he ʻaho Tokonaki. ʻA ia ko e natula tatau pē ʻo e vaʻinga ko eni fakahoko ki he kalasi ua, mo ia ko e fakahoko ki he kalasi ʻuluaki. ʻA ia ko e ngaahi keimi ia, fakafuofua ngaahi keimi ʻe 33, ʻe vaʻinga ko e Tokonaki. Polo. Polo. Fai maka. Fai maka. Maka pea fai taha. Ko e fā Sopu mo Vaotu. Hoko naua e keimi ko eni ka hili eni. Tāpuni he laine, ua uka. Unu tai. Nimilate! Lele! Lele, lele, lele! Pusi, pila! Pila! Step down! Vaʻinga ko ia ko mālohi ia Vaini, timi ko ia ʻa e Sōtia. Teuteu mai leva ko Sopu eni pea mo Vaotu. Teuteu mai e timi ko ia ʻa e Kausela mo Tavatuʻutolu Hoʻofua, ka hili e vaʻinga ko eni. Pea hoko mai leva e keimi hono tolu mo e fā ko ia ʻa e fānau fefine. ʻI he vahaʻa ʻa Siakoveiongo, Toko Maʻafu, Kolomotuʻa pea mo Vaini. Kei fakamanatu atu ko e ngaahi timi ko ia bottom eight, ke mou vaʻinga kotoa moutolu ʻapongipongi, ʻa ia ʻe kamata ia ʻi he 7:30. ʻE toki ui atu e ngaahi keimi ko ia, ʻe mahino e taimi pea mo e timi ko ia te mou vaʻinga ko ia ʻapongipongi. Fakataha ia, Pea mo e vaʻinga semi-final ʻa e fānau fefine, ʻapongipongi ia. Pea pehē foki ki he vaʻinga ko ia ʻi he fika tolu fānau fefine, vaʻinga ia ʻapongipongi. ʻAlu fakataha ai mo e vaʻinga ko ia round robin ʻa e ngaahi timi kalasi ʻuluaki ʻapongipongi ia. Mo toe pē fakamālō ki he kautaha Kolose Kuluʻā Tonga, pea ki he kautaha fakamaau ʻo e fai fatukea ʻaho ni, pea ki he kau sponsor kotoa pē ʻo e Kolomotuʻa Sevens ki he 2018. ʻIkai fie fakangalo atu ʻa e fakamālō kia moutolu kotoa pē kau poupou, moutolu mou meʻa mai ʻo hū mai heʻetau matapā, ʻomi ha kiʻi tokoni koeʻuhi ko e teuteu foaki ngaahi meʻaʻofa ʻi he ʻaho Tokonaki. Fakamālō atu moutolu ʻi he kau poupou ko ia. Kātaki naʻe fuʻu nounou pē māsini. ʻApongipongi pē, ko e 7:30, kamata e ʻuluaki keimi ʻi he poto moʻeti ko ia ʻa e kalasi hono ua. Ko e pale ʻuluaki foki ki he kalasi hono ua, 3500. Pea ko e pale ua ko e 2500. Fakatokangaʻi ange ko ʻetau feʻauhi foki live stream ia. Kau fakaʻinga lelei ke vakai mai ki ai e kakai mei he feituʻu kotoa pē ʻo aʻu ki he ngaahi fāmili. Ko e vaʻinga ko ē fakahoko he ʻaho ni. Pehē pē ki he vaʻinga pongipongi, ʻo aʻu ki he vaʻinga ʻi he ʻaho fakaʻosi, ʻa ia ko e ʻaho Tokonaki. Kole atu ki he mātuʻa ke taki atu e fānau ki hena tau he taha. Kau leka ko ena ʻe lalo kolo. Taki atu naʻa tau ʻa Poipulu ai. Teuteu mai e Kapisela pea mo Tavatuʻutolu ka hili e vaʻinga ko eni. ʻI ko ia pea hoko atu leva ki he vaʻinga Siaʻi ko Veiongo, Toa ko Maʻafu, timi fefine. Pehē ki he timi ʻa Kolomotuʻa mo Vaini. Mālōlō ia ʻa e vaʻinga ko ē vahaʻa Sopu mo Vanuʻu. Kemi hoko ke tosi tau kemi hoko. Kapisela mo Tavatuʻutolu, ʻofa. Fakamaau ke tosi tau kemi. Fakamālō atu e tokoni kotoa pē kuo mou fai mai. Ngaahi timi, pehē ki he fekauʻaki, kau faiako, kau poupou. Ki he kau sponsor, fakamālō atu kimoutolu e poupou kotoa pē mo e tokoni. ʻE toe pē ʻaho ʻapongipongi, ʻe lava pē ʻa e tokoni, pehē foki ki he Tokonaki. Kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai ʻo hū totongi he feʻauhi. Fakamālō atu kimoutolu. Te tuʻu tatau pē ia te tau ngāue ki ʻapongipongi, ki he hū mai ko ia ki he tau feʻauhi, kamata he 8:30, fakaafeʻi kimoutolu ki ai. Teuteu mai e Kausela mo Tavatuʻutolu Hofoa. Mo tolu e vaʻinga ko eni. Mālō, teuteu atu e keimi hoko. Keimi hoko, keimi ko ia ko Mālō he Fatu, e keimi ko ia Sopu. Mālō e vaʻinga. Timi ʻa e Kausela, pehē ki he kau tūtolu Hofoa. Hili pē ko ia ʻoku hoko atu ki he vaʻinga hono fā ko ia fānau fefine. ʻA ia ko e vaʻinga hono tolu kātaki ko Sia ko Veiongo, ko Toa ko Maʻafu, ʻe hoko mai pē ʻa Kolomotuʻa mo Vainī. Kolomotuʻa mo Vainī, ʻi he vaʻinga ko ia hono fā ʻa e fānau fefine ki he ʻaho ni. ʻA ia ko ʻetau vaʻinga eni hono 18 ʻi he ʻaho ni. ʻI he ko ia ke kick off ʻi he taimi ni. Fakafofonga pē pē fakamālō ki he kau sponsor kotoa pē ʻo e tournament Kolomotuʻa Sevens 2018, ki he Pangikē Lango Fakalakalaka ʻo Tonga, Pacific Energy, ʻo e Tanoa, Hōtele Tanoa, Home Cash Matalupe, PSP Bank, Sikaiola, TCC, Little Italy, ʻAtiloa, Coslow, Royco, Manumataele, Internal Affairs, e Vaʻa Sipoti, Morris Tonga, ko e tokoni fakahoko mai E.M. Jones, Seki Malupō, Western Union, tokoni fai mai he WCCC, vaʻa ko ia kakai fefine pea mo e fānau, tokoni fakahoko mai ʻe Dominion Insurance, tokoni fakahoko mai ʻe he Pangikē ANZ, pehē ki he tokoni fakahoko mai ʻi he ngaahi pale ko ia ʻo e feʻauhi, fanga mokopuna ko ia ʻUhila Tuʻitavake, ʻo mālō atu kia Lupe Fielakepa, pehē ki he fāmili ʻi he kau mai ke fakahoko e tokonia ʻo e ngaahi meʻaʻofa ki he feʻauhi ʻo e 2018. DHL, pehē foki kia Netatua Prescott Taufatofua, pehē foki ki he tokoni fai mai he Liutai, ʻai ke fakangalo ngaahi tokoni kotoa pē fekauʻaki, fakamālō atu moutolu. Pehē ki he tokoni ʻa moutolu ko ia ʻoku mou hū mai matapā ʻo totongi, pehē ki he ngaahi meʻalele, moutolu ʻoku ngaahi meʻalele, fakamālō atu hoʻomou fie tokoni. Ko e sēniti ko ia ʻoku feinga e kōmiti ke tānaki, fakakakato ʻaki e ngaahi fiemaʻu ko ia ʻo e feʻauhi. Pehē ki he ngaahi meʻaʻofa, paʻanga ʻe foaki ʻi he ʻaho Tokonaki ki heʻetau ngaahi timi. Ko e manatu pē ki he ngaahi timi, manatuʻi. Ko e ʻosi pē vaʻinga ʻaho ni, pea ke ʻosi ai pē, ke ʻalu faingamālie ke toe vaʻinga kapau ke kau ʻi he top 8, ke ke ʻalu koe ki he Tokonaki, bottom 8, ke ke toe hoko atu koe ʻapongipongi. Ngaahi timi kalasi ʻuluaki, teuteu atu ki ʻapongipongi, meʻa tatau pē ka te u fakahoko kotoa ia ʻi he ʻaho Tokonaki. Kole atu pē ki he fānau tangata ko ena ʻoku mou fakamalumalu ko ē ki fale ʻoku hanga mai. Kole atu ki he fānau tangata ko ena ʻoku mou ʻi he toileti. Tukuange fale tolo toileti. Mou ō mai ki he tēniti ʻo nofo ai. ʻIkai pē mou ki he tēniti ko ē fakahake. Kole atu. Security. ʻAtu tuku mai kau meʻa ko ē. Mālō kau tangata. Fakapotopoto pē ngāue ki he fale ko ia, kole mai. Kole atu ke tosi ʻetau keimi hoko. ʻI he vaʻinga ko ē he vahaʻa ʻo e Siaosi Veiongo mo e Toa ko Maʻafu, kātaki mai ha fakafofonga. Kātaki mai ha fakafofonga ke tosi ʻetau keimi ʻi heni ʻi he mohe fakamaau. ʻIo, kātaki pē fakamaau kapau ʻoku hū e tolopu he tatau pea ke hiki mai ke mau fatongia. Pea ke puhi ʻi he Noela. Ka hili e game ko eni kau hoko atu ki he vaʻinga hono tolu ko ia fānau fefine. Ko e vaʻinga ia Kātaki timi ko ia Sia ko Veiongo, pea mo e timi ko ia Toko Maʻafu, timi fefine. Te mou ʻi heni pē koeʻuhi ke tosi e game pea mou ʻalu atu. Manatuʻi atu ʻetau master list mo e kiʻi team list. Kole atu pē ke mou tokoni mai ai. Fika ʻi Falani, pea mo e tokotaha vaʻinga. ʻUluaki toko fitu, ʻuluaki hiki mai he team list. Toko fitu ko e ʻuluaki vaʻinga, kau tafaʻaki kotoa toki hoko atu e fika 8. Aʻu ai ki he fika 15. Mālō. Hoko mai e timi ko ia e vaenga fānau fefine. Vaenga ko ia e Sia ko Veiongo mo e Toa ko Maʻafu. Ko e timi ko ia e Toa ko Maʻafu, timi fefine, ko Penateti Feke, Vasi Feke, Melea Kolo, Vea Funaki, Maʻapa Fifita, Suli Vaioleti, Lisa Fifita, Mateaki Taufa, Pele Soakai, ʻIlisapesi Malekamu, ko Leini Siale, Susana Tulakiono, Vasa Selupe, Susana Sila, mo Elizabeth Teaupa. Mālō. Mālō. ʻAlu ki loto. Mālō ena timi fefine. Mālō. ʻOua atu, kātaki. ʻAte Sea, ke siʻi tau toa e fānau fefine. Kiʻi kātaki kimoutolu mātuʻa tangata ki mui kae kiʻi ʻinasi mai fānau fefine. Vave, vave, Siaku Veiongo. Sai ia. Mālō Famau. Ui atu pē ʻo tokoni atu ki he fānau fefine. Mālie. Mālō Famau. Ka hili pē vaʻinga mālie ko ē ʻoku fakahoko, ko e timi ko ē ʻa Toʻokomāfū, ko e Siaku Veiongo, hoko mai pē timi ko ia ʻa Kolomotuʻa, pea mo Vaini. Kolomotuʻa mo Vaini, ko moua ia ʻe hoko mai, ka hili e keimi ko eni. ʻO tatau e Toʻokomāfū.